Lorai goille goró goi, bom maille maro goi, hotá hoile hoó goi. Zedún niki diaspora maze, añára Amerikat así, kissú Europot asé, Middle East ot asé, Australiat asé, New Zealand ot asé, koumolla ham gorédde. Ere zedún maincé ham gorér koumolla buli duniyai bekkúnottu, hítara, taráttu uggwá extra time táke de nizolla ham gorí baade ham híyan bana héddur goré de. I am the same way. Nizolla feçor maze kiyán lager ham gorí giya gorí baade extra ham táke de híyan loi zaiyóre añára koumolla ham gorí de. Ar ekká hotá, ere zedún niki bidecót asé, Saudi Arab óite, UAE t óite, Pakistanot óite, Amerikat óite, Europot óite, Australiat óite, zedún manúic asé, decór maze zaiyó faribálla chance faileyó, añárar hók de chance faileyó, beci essa manúic zaibó de nái, establish de manúic. Toi no zaibó de manúic ódun, zaibálla boóri de maincólla ham gorón honódin effective no óibo. Ham ítarattú gorá foribó. Zetará niki ek zagar maze, border maze boóri, zetará niki mouka faile mouka zaiyóre nizor bari górot zaiyóre táibo goi, ham hítarattú gorá foribó. Baáror maincóttu añára goittí hínottú ítarare support diya foribó de, zetará niki zaibo goi hítarare, hítarattú lead gorá foribó hín. Etolla buli, zodi Bangladecor government ottu zodi policy táke, añáralla buli, camp or maze 10-12 lak manúic, héttu hámaha uggwá political hotá hoi fare de uggwá group, organization hámaha táka foribó. Zendilla ULA asé, AA asé. Taráttu bekkún gorá foribó Bangladec loi miliyóre, ze Bangladec buli no, ze dec asé, dec híyan loi miliyóre, policy wise, hítarattú lead gorá foribó. Hítara gorédde héçe añárattú fisóttu zaiyóre technically, principally, ziín support gorér hín support goille, híba mumkin zaibó de, kiyólla manúic híine full time ham goríbo de taralla, kiyólla hítara híyot. Baáttu zedún añára gorír hín extra time or maze fai de hín maze gorí de. 3 mac baade, 2 mac, 3 mac baade, 6 mac baade, uggwá uggwá trip zaiyóre Bangladecor maze 2-3 din gúri aiyí de añára. So what? Héçe zai, zetará niki goré, zetará niki engla goríballa cokti asé, goríballa capacity asé, taráttu héçe zaiyóre, camp ot zaiyóre, border zaiyóre, boi táka foribó, din raite ham gorá foribó. Toi etolla buli añárattú ehón yián beci zoruri. Mor buzot eriya, tuáñra buzot hondilla, ehón koumor homot de, tuáñra yián daste razi óiba buli yián daste bála óibo buli mui aca goromor. Añárattú camp ottu ze manúic ín niki decót zaibo goi, héçettu uggwá strong body táka foribó, zetará niki politically báfi fare. Hás gorí 2017 ot aiccí de hé batch or manúic, kiyólla hítara beci essa zaibo de. Zetará niki endilla manúic ówa foribó, zetará niki mastery goijjé de manúic, zetará niki kissú uketa goijjé de manúic, zetará niki government loi deal goijjé de manúic, zetará niki añárar hotá hoité, Mog hotá hoité, Borma hotá hoité, cúndor gorí hoi zane de manúic. Zendilla óibo goi, Dil Muhammod tará ziba manúic banaisé, héndilla manúic. Héndilla manúic loi group loiyóre uggwá dóra gorí táka foribó hín. Zin niki Bangladecor government loi deal gorí hotá hoi zane. Department ókkol loi no, intelligence department ókkol loi no, tará de táibo de táibo. Government loi boiyóre keéngori hotá hoi zane, hotá hoiyóre policy keén óibo de, héndilla zodi Bangladecor policy zodi foreign ministry ttu policy uggwá establish goríyóre, híbare zodi camp or maze zin niki manúic ókkol zaibo, héçe uggwá committee bandiyóre, hítara hotá hoiyóre, hítarare zodi añára bol di, ar Bangladecottu national interest ki? Hé national interest moton za foribó. Kúta añárattu añárar háinota diya foribó, Rohingya diya foribó, zaga diya foribó, zomin diya foribó, hók diya foribó. Zodi añára ki hók dói táile Bangladecot unnoti no óibo. Foila za foribó de, ze niki modot goríbo, ze niki modot faibo, hítar interest ki, hítar laf ki? Añárattu hítar laf óiyo sa foribó. Híte híte laf fadde ói táile, añára fadde ói táile, dinúa miliyóre mumika za foribó. Kúta nizor laf no, ar zonottu ze modot goríbo, tar laf ki, tare dahái zana foribó. Toi body híbaye daste asté zodi uggwá Bangladecot zodi policy aiyé de ói táile gorí faille, toi añára daste mumika zaibálla ar ekká chance.